Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 5 dap ba, masat 19 dap dung ginra, Pansun Bum mayan kaw May 30 ya shana de, hkying 2 aten daram hta, Myen hpyen gumsheng ni htu shatut lung wa ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat dat ai gawn, gasat poi byin ai rai nna, gasat poi byin ai laman, Myen hpyen gumsheng dap ni gawn, gasat poi byin ai shara ni de laknak kaba 20 lang jan gap bang ai lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 4 dap ba, masat 8 dap dung ginra, Namhpaka ginwang, Namhpaka mare makau kaw, AA, MNDAA, TNLA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumsheng dap ni, May 31 ya jahpawt daw hkying 12, manit 50 aten daram kaw nna, hkying 3 aten laman gasat poi laja lana byin ai lam nga ai re hte, mung masha ni nga ai mare makau kaw gasat poi byin ai re majaw, mung masha dum nta langai kaw amyawk si pala lahkawng wa hkrat ai lam nga ai hta, pala si langai kapaw nna, dum nta hten sa hkrum ai rai tim, masha hkra gala ai lam gaw n nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumsheng dap ni gaw mungdan kata dinghkrai gap hkat jahkring ai lam hpe, Jum praw 1 kaw nna, 30 ya shani du hkra shata mi tup, nhtoi bai jat masat da ai lam nga ai rai tim, hpyen shamu shamawt lam dingyang naw galaw nga ai majaw, Jinghpaw mung ginra sha n-ga Lahta Sam mung, Mung Myit Zinli ga ginra ni hta, gasat poi ni matut manoi naw byin nga ai re. May 30 ya shani hta mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 1 dap ba ginra, masat 5 dap ba, masat 8 dap ba, masat 9 dap ba ginra ni hta, Myen hpyen gumsheng dap ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai re.